Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammod. Aijja Meir 6 tarík, 2017. Foila cúrut ATV hóboror surhí. Nobel faiyé dé lidare human right ore mari goijjé dé híinor uore UN or investigation ore mani nolor. Atinó Ruáingga ókkol zulumor cíkar bonibar hóuf asé hoiyé UN e. UN or hók tuwaiya fartire mouka dito Suu Kyi torof aros zanaiyé ERC e. Moknomat Ruáingga ókkolore dramar dhoilla gorí bekanuni átiyar ola banaibolla teknik gorér. Hóboror tofsil. Bormar militari átot Ruáingga musolman ókkol zulumor cíkar boinné dé híinolla Bormar militari hélaf bec hoggúa international human right organization ókkole condemnation gorónor baade yó Daw Aung San Suu Kyi ehón foijjonto súp táikke. Bormar de facto lidar Suu Kyi Bormar militari hókumotot híbaye human right ore kobul goijjé dé híanolla bóli tokriban 15 bosór nozorbondit táa foijjíl híbattu. Tobe ehón híba demokresi sistemot bút ói baade híbar parti hókumotot asé. Bormar militari átot koumi hásorot gorí hom abadi Ruáingga musolman ókkolore human right or hélaf zulum goijjé dé híinor cekayotot híbaye UN or investigation ore reject goijjé. Arkan state ot Bormar militari adde fulice Ruáingga musolmanore insani hókor hélaf zulum goijjé, maincóre gail goijjé, maiyafuaindóre izzot háni goijjé dé híinor cekayotor uore UN or Human Right Council e gelde Marcot doin Eciyar decánot ekkán eteraz di façaibolla faisala goijjíl. Lekin Suu Kyi ye hé faisalagan reject goijjé. Híanor haron óilde tará yiánot razi noó. Bormar anaola lidar Suu Kyi mongolbare Brussels ot sófor goijjé dé woktot EU diplomatic or chairman Federica Mogherini r fúañti uggúa hóbor uggúa boithók goríyone e hotá hoiyé. Añára faisalattú nizorare dure raikkí. Híbar hókumote cúaricóre kobul goríbou, hakikoton state or cahidare borabor rakí. Lekin zará cúaric goríbou, tará Arkanor duwá gucthíre alok goráre zodi saá, hían tará honó ottót kobul nogoríbou hoiyé. Kiyólla Arkanor mamla sáñgoron mazé e statement yián nusrot noóibo dé hétolla. Statement gán beci acahara óiye, ziyán cántit mazé Nobel faiyé dé Suu Kyi r torfóttu aiccé. Tobe hom abadi Ruáinggar mamla sáñgoron mazé híbar torfóttu honó acá dahá noza. Ar híbaye Ruáingga ókkolore Ruáingga cóbdo di dhake dé híanoreyó nodhakibolla bóli mana gorí diyé. Gelde 5 bosórot doin fuk Eciyat 1,68,000 ottu aró beci Ruáingga Bormattú niyoillé. E oncolot Ruáingga refuji ó bútorgua total cóngka 4,20,000 ó 1,20,000. Recently mamlar age Malaysia Ruáingga ókkolla ekkán beci acá. Ar Bormar Arkanottú militari zulumor cíkar boni beci Ruáingga ókkol Bangladecór different decót dái giyói. Ruáingga ókkole lagede hédun nusrot nofaile hítara aró beci zulumor cíkar bonibar andacá asé bóli zanaiyé UN e. UN or refugee organization UNHCR or nocór gorá ek statement ot zanaiyé dé, statement ot hoiyé dé February foijjonto hísabot tokriban 80,000 ttu beci Ruáingga Bangladecór zaga bocaga sahara loiyé. Baricá cúru óibar age hítarattú nusrote munaseb zorurot óibo. UNHCR or uggúa hásti Shinzi Buru hoiyé dé munasebe nusrot sára tarattún gura fuaindór ham, zenda bítti zulum ó pasaror cíkar ówa forit fare bóli. Malaysia, India de Indonesiat 85 zon maiyafuaindór muk zubanir uore bor di héçiyar hálot saiyé UNHCR e. Hé zorifot dehá giyé dé hé maiyafuain hínor becir bagor biya gura hále óigiyoi, 18 bosóror mazé hítarattú fuain sáin óiye. Muk zubani diyé dé hénde bútore tin bagor ek bag femili zulumor cíkar boinné dé hínor cekayot uiththé. Siyasotor zoriya goto cótok dóri ei docók foijjonto 1 lak Ruáingga Bormattú dái zai Bangladecór sahara loiyé. UNHCR só aró beci intarnecenal tonzim ókkolé Ruáingga ókkolóre Ruáingga bóli hoi cíkar goilleyó, lekin Bormaye Ruáingga ókkolóre Ruáingga bóli hoi cíkar nogorér. Hétolla bóli muúmike Ruáingga ókkolóttu aró bicí zulúmor cíkar bona foribó bóli híyan loi becá-becí hók gorér UNHCR adde aró bicí oinnainno tonzim ókkolé. Arkanor Ruáinggaré gelde bosóror Októboror 9 taríkor baadolóti Bormar hókumotór militari ókkolé zulúm goijjé dé híinor cékayotóre háñsa-misá tuaitó UNor profesor. Háñsa-misá tuanor partiré mouka ditó aró zanaiyé Bormar lidar Aung San Suu Kyi re adde híbar hókumotóre Yurupiyo Ruáingga Kaunsil, ERCA. Gelde hailla ERCA lidar Doktor Anita Cóke di feçáiye dé ekkán hóborgán notisor marfóte e arosán zanaiyé. Soledde háfta cúruttu Braselsot Yurupiyo Yuniyonor usol tobkar hasti Federica Mogherinir fúañti uggúa jomai sthetmenot Suu Kyi ye kiliyar gorí UNor háñsa-misá tuaiya partiré rijekt gorí diyé. Híyan zananor baade ERCA e arosán zanaiyé. ERCAr hóborgán notisot zanaiyé dé UNor háñsa-misá tuaiya partir hadof adde Kofi Annan Komisonor hadof ekkán noó. Ar Kofi Annan Komisone asól hók tuli ananor mazé nakam óiye. Lekin Bormar hókumote Kofi Annan Komisonor profesoré mani razi óileyo UNor háñsa-misá tuaiya partiré Bormat gólito dito razi noór. But Ruáinggar mamla sáñgoror mazé bicí dorodi ón zorurot asé Bormar hókumotóttu. Hétolla UN partiré Bormat gólito dibar balla becá-becí aros zanaiyé ERCA Bormar hókumotóre. Mongdur uttoror Mongnomat Ruáingga ókkolóre dramar dhoilla gorí bekanuni átiyar ola banaibálla hórar teknikot lami giyói Bormar administreshon. Gelde hailla militari administreshonottu endilla ekkán sobut faa giyé. Ek cútrot zana giyé dé cúkubare házinna dóla fúcak gat diya dui trak militari Mongnomar iskulot aái joma óiye. Híyar baade tará dui bák ói murat góli giyói. Cónibar din binna iskulor debalot lagaiya uggúa estemal goijjá átiyar deikké ekzon Ruáinggaye. Híyan farar soddaroré hoiyé. Farar soddare militari kemot hóbor diyé. Híyar baade militari aái átiyar loi giyói. E mosálagan loi Ruáingga ókkolór farar mazé becá-becí hóuf ói giyói. Hítara hoiyé dé hókumote Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla hámicá noya noya icú banar. Hoddin ageyó átiyar tuar bóli hoói Ruáingga ókkolór fara zaiyéne becá-becí zulúm goijjé Ruáingga ókkolóre. E hádesaganó héndilla kiccúr icára der. Farar maincé zanaiyé dé militariye age dóri Ruáinggar fara zaiyéne átiyar di Ruáingga ókkolóre bekanuni átiyar ola banaibálla kucíc gorér, zene hé icú diyoré Ruáingga ókkolóre hátinó zulúm gorí fare. Aijjar ATVr hóbor eddúrot mazé fúraiyé. ATVr hóbor fúraibar age fítino hóboror sórhigín onoráre zanai diya zar. Nobel faiyé dé lidare human raitoré mari goijjé dé híinor uore UNor investigéconoré mani nolor. Atinó Ruáingga ókkol zulúmor cíkar bonibar hóuf asé hoiyé UNe. UNor hók tuaiya fartiré mouka dito Suu Kyir torof aros zanaiyé ERCA. Mongnomat Ruáingga ókkolóre dramar dhoilla gorí bekanuni átiyar ola banaibálla teknik gorér.